Kuruluş Osman 191. bölüm önemli ve büyük değişimlerle geliyor. Nilüfer Hatun ve Orhan Bey sürpriz bir şekilde diziden ayrıldılar. Üstelik sadece diziden değil, gerçek hayatta da Mehmet Bozdağ'ı sosyal medyada takip etmeyi bıraktılar. Bu beklenmedik veda, izleyiciler arasında büyük şaşkınlık yarattı. Öte yandan, Turgut Bey'in güçlü dönüşü hikayeye yeni bir heyecan katarken, Holofira karakterinin yolculuğu ise sona erdi. 6. sezon, Burak Özçivit yani Osman Bey için muhtemelen son sezon olabilir. Ayrıca bir başka önemli karakter daha sessizce diziden ayrıldı, fakat kim olduğu henüz açıklanmadı. 191. bölüm fragmanının gecikmesi de, bu radikal değişikliklerle ilgili olabilir. Peki bu yeni bölümle birlikte Kuruluş Osman'da yepyeni bir dönem mi başlıyor? Merakla bekleyin ve hazır olun.